Hello? Ake chon mala. To, itum apor dolo apotsi, kadokave ta lapuji pachini, etji aphan sing kursung krung lo, lasi ning oi-eji pusi ning thepo. Si aphrangsi abangke mei charipon mei he puke hai. Pen pini dak nelitum, ha, Deuri Ingleng arong pen. Speaker la tami. Nangbarlo hadak lasi vanglo lasi dak pen nangkebar vang raprap. Hamren homosti arlo neli kachinghon asongjapo lapen songjapi kedo-an. Anparta dak pining kachetong Dera arlo ka-PS angkang along rong asar pen kechenglo. Mekha sarla kethe keding pipo phurun riso nimso akelang phar kedo-an aphan aphrangsi nangtum aphan ning eklongsi pen ning kangsam lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Lasi pini labangso nelitum kachejeng ke lake arong arong dam pen pini khei det longri kesung abirta kapachini dam lapen non kevangji 26 arni ke vote kipi nangji arni do apot. Det longri kachepejokji pulo tangte keber nangji arni ke lahelo, la 26 arni helo. Vote kejok arni helo, arni kethenei lo. Laso arni le keber keplut lo pulo tangte anpar ke ningkan pho chot ta kali, non ke kevangji ephrang an ke lake keplut saisi pho lake. Si pini Karbi Anglong kopi koso angdeng si kedo ma ke duk kave ta lake chini hurlo. Puvoiphit seta to pini dak laso chejeng bom ahut dak Dera arlo ta nelitum nangvurlo. Lapen laso nangkevur ahut, pini BJP asong lapen kaprek kaprek asong along klemdun bom akethe keding atum pini to det longri khei aphan kachesong asong la pini PHC along chepa-okdunpo, chepahamphangdunpo pu mathasi pini dak nangtum vanglo. Lasi pini nanglitum APHLC asong along nangchepahamphangdun abangphutin lapen abangphitin aphan nelitum asong ahin pen ning aklongsi pensi nanglitum aphan chodeng ponlo lapen ning kethe abang lahelo, non kevangji lang an sitame ilitum asong pen kemang pon Karbi Anglong det longri khei kapathirji aphan lapen bang kona mana aso pini Karbi Anglong alo kedo thip pini ilitum alongle phelang, ilitum alongle phelang kacherai thip laheihui chepajok nangji pu asong along nangtum jakong horang nangpidun apot nangtum aphan chorolo. Lasi chethan mate dingpikji don marli atum seta muhet neli pulo, pini Karbi Anglong kopu-an akesung ma puke chethan jok toto, athema ilitum emethang alongri arlo ehem atik kubo masi ilitum ereng keso nangcheng-etlo. Bang nangkechok nangketheng kadokave. Anke halapu ilitum theklonglo, pini Karbi Anglong nangchari bom BJP asong pen kechenglok kedamtang arni Congress anparta kaprek kaprek asong atum pini Karbi Anglong arlo akeche kebe atum aphan dak ho-or kipi. Si kai pen ta pulo, Karbi atum sarpalamthe eso kerap chi-ur, bang aso si karhidun puke pini Karbi Anglong ke laso asarlamthe kechekok pamelo. Pini ke Karbi aso, inglong aso aphan ke pini rap urkok. Rap urkok amat thang avar sai ta pipedet. Seta ha bang kona mana arong ke pini arleng kethe chekrong atum karhidunlok, ho-or kipidunlok, ajo kachehelaji aphan anta me atur piset. Ha Howraghat adung kedo la ke akeche kebi arong abang ke pini street light adu ajo kachehelaji aphan tovar anta mesen. Seta pini ilitum Karbi Karbak arong damlo pulo tangte akesung. Pansi langni kedam aphan ta ingdeng kethom. Bolero pen dam ebeng an. Lapen ebeng pen motorcycle pen. Sang thupo si ebeng an ekeng pen. Erong kapaleji aphan ingdeng kethom chelar pon nanglang pulo tangte pini kopi akesung ma lake chini pamelo. Eso aphan ke aso apok et aphan ke pini rap urkok chat dilo. Karbi Anglong arlo. Seta konat Karbi Anglong arlo konat akeche kebi arong si gari motor le un-edetlo pu athai kedo lo. Komatne thantha. Ave. Si longri longpat kachari atum pini aso asu aphan chitime thai. Pini ha angtan pen kevang atum aphan arhidun rong ke lake, kopi apotlo ma pulo tangte, jakong along dobom nangji, jakong longver nangji pusi mathachot. Pini ha KJKB avote pen le netum election haibom anta chok pusi lasi mathachot. Amatsi halatum aphan chikiver amat ilitum aphan bang nangkoiroklo. Si APHLC asong along vang pen kopilo ante akacheprek kedoji, kopilo ale kedoji ke pu jongsi charjulo, komatne arju ingtungduk pulo tangte lake ale ke lahelo, pini APHLC asong Karbi Anglong arlo nangcharilo pulo tangte, ona mana aso ahom asim aso dak kedo-an atum aphan ilitum varsai kipi. Longle phelang boreng avarsai hithi kulat kapedo abang ke lake ingtonkok khangjangpo lake. Mo aphi ke lake cheplang pelo lake. Laisi lo, lapen hini abang ke bang aso aphan dak ilitum varsai kipi ingtonlo pulo tangte, ilitum si dak do-an ason amung seta ilitum apharman lo. Pini jongsi angtan pen kevang atum aphan itum kipi ingtonkoklo pulo tangte, tovar ta chetangpo, me ta chetangpo, lang ta chetangpo, lapen ason amung kedo-an sitame itum chetangpo. Athema thak jokpotpo kente, pi jokpotpo kente, anvan ta charvang jokpotpo kente. La anvang charvang nangvaret si ilitum kepo kachitim lo mati. Kangkrangkri-i athe ke lahelo. Lasi don atum rap atum, pini non nanglitum aphan chiningriji abang lahelo. 26 arni abang ke vote kipiji arni lo apot dak helo. Lahelo arni kethenei lo, laso arni le keplut te keplut lo, laso arni le kechok te kechok lo. Apotsi pini Karbi Anglong arlo rongso rongbot le do sita, rong isi along pak 10 vet le do, pak 20 vet le do, pak 100 le do, pak 1000 le do sitame, epak nat sita la KJKB aparty along abang ke damdedet nangpo, jok damdedet nangpo. Nelitum ahin pen chiningri abang ke. Pini ilitum abang ke khei si chepathe nangpo. Ekhei aphan si chingthur nangpo. Ekhei aphan kacharaikomji pu aparty pini APHLC aphan si itum pathe nangpo. Lasi non 26 arni ke Sar J I Kathar abang thurdunpo ilitum asong pen, lapen arjan abang ke lake napit. Kedamtang arni ke torch pu amat komatne abang manghudet na, labang ke pini daksi lam kethan peklar tekang peme po, torch abang ke kalilo. Torch abang ke kalilo, lake larphak lo. Kedamtang arni konat nasi abang ke KJKB aso kedo ma pu keklang-iji aphan si torch ke-enlo. Lake klang thailo, chechar thailo. Si non abang ke chechar thailo apot non ke kangthan nangpo jo. Lasi kangthanji aphan non ke kesi. Kesi mate napit. Lasi duk kave sitame non kevangji 26 arni ke hem pen kebar ilitum det longri khei apharman pu si matha pen ne khei kevirlo, ne det ke kevir pon parke pu mathara APHLC asong aphan nanglitum kesi mate la napit arjan along vote pi pen Sar J I Kathar aphan pahaipo pusi ning thelo. Lasi lam kethan ta ajir padingdelo, kedam nangji adim dolang apotsi neli lapu-an ver alam thansi ingtonkoklo, kardom.